Wydawaliśmy w naszej redakcji bardzo dużo i bardzo różnych książek. Przede wszystkim wyszły właśnie, a propos tych klasyków, wychodziły dzieła Sienkiewicza, Prussa, Boja Żeleńskiego, Reymonta. I to wychodziły w możliwie najlepszym opracowaniu. To znaczy były wielokrotnie szczytane i szczytywane z bardzo dobrych podstaw. To znaczy wiadomo było, że na przykład trylogia została tam parę lat wcześniej jeszcze opracowana, szczytana z pierwodruku i powiedzmy tam z drugiej korekty. I właśnie na podstawie tej podstawy się potem szczytywało, żeby tekst był jak najbardziej wierny. Tak zwane też były takie żelazne egzemplarze, które stanowiły potem wzór do kolejnych wydań. Czasami były przypisy do tych wydań klasycznych, czasami były ilustracje, na przykład pamiętam ilustracje do trylogii Jaworowskiego, pamiętam ilustracje do Faraona, Prusa, Szancera i te ilustracje się w odpowiednich miejscach wsadzało, żeby to pasować do treści. Jak Jaworowski posadził nie w tym miejscu na słoniu w pustyni i w puszczy, nie w tym miejscu Nel posadził, no była afera straszna. No w każdym razie chodziło o to, żeby te ilustracje były dobrane do tekstu. Więc to były właśnie, jeśli chodzi o klasyków. Kroniki te Prusa były u nas wydawane. Poza tym wielką dziedziną naszej tutaj działalności wydawniczej były Warszawiana. Była mała syrenka i duża syrenka. To zależało od formatu, nie od jakości książki, tylko od formatu. Na przykład w dużej syrence ja sama redagowałam 4 tomy historii Polskiego Radia zrobione przez pana Macieja Kwiatkowskiego. Były 2 tomy o muzyce pana Romana Jasińskiego. Były rzeczy, które robiła Irena Orlewiczowa, to jest ludność cywilna w Powstaniu Warszawskim. Exodus, czyli historia wyjścia warszawiaków po Powstaniu Warszawskim. Pruszków cały. Tak, cały Pruszków i tak dalej. To są niesamowicie ważne książki, które zawierają i wspomnienia tych ludzi, i dokumenty. Także, że tak powiem, wartość nie do przecenienia i to były bardzo wielkie osiągnięcia piwowskie. Poza tym na przykład ja robiłam Batalion Zośka, taką wielką monografię właśnie w dużej syrence. A w małej syrence pamiętam książkę pana Jankowskiego z fałszywym Ausweisem w prawdziwej Warszawie, czy Strzembosza Akcje zbrojne. Mówię, to wszystko dotyczy tego, ale i cukiernie warszawskie, ale i medycyna w Warszawie, ale i różne historie różnych ulic. Także to była bardzo bogaty dział tych warszawianów warszawskich, tych właśnie książek o Warszawie wydawanych w naszej redakcji.